Sui da. Anui beting te na. Zeliangrong Heraka Association gu, aige chak ni, wangram ge hegui bam da, mi mame ne du, roi chang chang bam da, chide namai aige, Lodiram gene, anui, ngau lu da, misui da. Namai ze, pakena mai da, anui seu kam da, anui gu governor kaibe, wang lu ze, samkibe leine sakeu da, anui kaningbe, anui luneibe de tewpui da, Hera Tingwang du, ratuan di da. Aza haimena du kelum da, pakenabe sat ge, achu samsa ra kai ka dai da, chuna pi yong chang lau da. Misui sang da, anui namai, apau, Zeliangrong Heraka Association gu, kechak ni, tew ra na haimena kedeu kedeume ne, beki peram sau lu ze Nagaland, Manipur, Assam ram gene, haimena wang karume, du de, tuan di da. Zai, apau ndui ge, kuwangme, anui kangkuhungme, aige, mananiya Ulaji, Adaniya, Dineji, zai aige Hindume lam gene kecham chamme suitewme, cham chamme, tapungme bau wang du du tuâ da, zai, anui gu, ai tâtew wang keluibe de, ngau lu ze mesuibe de, raitube ge, anui te, anui peu Tingwang ne, pa hingnam kibe peibibe ziegene, pechu kelum da, tuâ da, zai, pakenabe ge, anai ram, Lodiram ne, apau hanggene, penui lai kai ze, peluibe tewwangbe ziegene, penui du de tuan di da, pau chang, anui gu Zeliangrong Heraka Association gu President, General Secretary, zai office bearerme bau, apau program hanggene, mui ze ba ze, peluibe tew ra hanggene, penui nchuak hereu bam ziegene penui du chu tuâ lei. Zai ze misui sang da. Anui meeting ge, meeting kibe ge samkibe du, sara kai me leine pelung kai ze samkibe la dei bam da lei su du, anui kelome na, mbau de kekie ne, anui meeting tew dege, saibe ramme kane, Hindi kane, tew ze bam da ze anui a seu chi ma, anui a seu mi ma, mi lung wangchang ma lei. Nangnui bau a, anui Zeliangrongme kane, sabe lu nei lei be luigum ze, misui da. Nane Zeme kane sa ra da. Sama kelo, besuang ka lei ze sa bam da. Heraka rasam a, anui ngking bam da. Leuse du namai, anui mi di tew ze, kechang mi mi ze, haimena misui wang de le, kecheîne sa le da. Chuna, mi pum ching dibe chai sui ze, mi ma ning du, mi ran du ga ga ze, luneime hangsame ne sa dege, Zeme gu ne sa gu ne mak ze, chide nchumai ne mai, pezanme chî bam ra, Herakame chî bam ra hangge, leusi gene rau lu ze, kia lei i lei kacheube du, sabe bam da, chipau ziegene, leusi gene, kia lu ze kecheîne, nangnui du chi le ra lau da, aimena, heleu rau ze, ngkingrim ra da. Anui gu program le sanna di da. Governor gu program namai gu tingchu gu morning session gu ze kai ku da. Leuse du governor saiba tat ta. anui tew, do tat rei ze chuna, tat be luigum ze, nang kat le ra da, ngking ri ngking ra da. Namai, Zeliangrong Heraka Association, North East gu, kum 50 chang dibe Golden Jubilee, kechâk ni ge, hengeu tew ze, bamme peu Chief Guest, Mananiya Gulab Chand Kataria, Honorable Governor of Assam, zai hengeu tew ze bambe Guest of Honor, Adarniya Debolal Gorlosa ji, Honorable Chief Executive Member, NC Hills Autonomous Council, hengeu tew ze bambe Guest of Honor, Adarniya Dinesh Tiwari ji, Kshetriya Sangathan Mantri, Vishwa Hindu Parishad, zai Assam, Manipur, Nagaland, henam kecham chambe gene wangme, Heraka numbe, kangkehungme, zai rahang heleume, anui puina Lodiram ge wangme, leine du kelum de lei. Anui haimena, miki tinga, zai miki sie ze, ze nchâ ze, aipau kechâ ngi ge wangkam de lei. Daze, namai ne mipui, anui Herakame hangge, misuilangbe mai de lei. Haimena ne, anui peu Tingwang du, ta ze kelum ke lei. Anui puiname gau, aipau Zeliangrong Heraka Association, pungchu ra hang ne, anui pui Gaidinle, zai anui pau, anui peu tewme, anui kangkehungme, penui pum pei ze, ran ran ze, anui du sau ze, tat time leine chu du, kelum ze, ngai ma bam ke lei. Namai â, penui du, penui sui ze, anui piba kangge, bam ra nung gai lei. Chime bau ze, chime bau ze, anui chu, peze peram hangge, kakibe tew ra, keteiliame bau de lei be, ngai mak ze, bam ke lei. Penui samrang ze, hechai lung leime, Herakame hangge, Hera samchang gu de lei. Namai â, anai pui Gaidinle ne, rangbe, leine, ngauchang mui de lei. A puiname gau, railangme ge, anui chau meibe chî mi ke lei. Anui ze Janjati, indigenous tribe lei. Anai ki tingna ze Heraka Hindu lei. Zai Hindu ze â India, Bharat dei gene lungpatbe tingna leine ze rangkau lei. Zai anai ki zairia ze Zeliangrongme lei. Chipau ziegene Hindu kacheume chu anui puina tew ze ngua yi bam de lei. Hindume anui Herakame chu hung ze ka'nsibe anui mimi ge du ning mau mak ze ta ze bam kei lei. Nage anui pau paime ne rangbe namai peling wangchang de lei. Anui puiname gau, anui pui hingde ndi patpe pui ne rang ze, Heraka tingna ze, anui Zeliangrongme zai kedeireime hangge, Bhubendra bamki gene Hera Tingwang ne peikeu kau de lei. Hingde ndi patbe, beting mâ te du merei lei, zai Zeliangrong Heraka Association pungchube, 1974 kum gene, namai riage, kum 50 runne lei. Kane, anui pui Rani Gaidinle ne, pezat ge besuitewme chu ngua lu ze association pungchu gai dege, namai â North East ge bamme kecham chamme zat gu religious organizationme ne du chi ba de lei. Chi run mak ze India Bharat ram ge du Rani Gaidinle tingna ze Heraka leibe chi mi de lei. Herakame Zeliangrongme gu indigenous faith and culture tew ’nring ra, zai tewpung ra ran ze tâtew chi lu ze, association ze haimena ne ’nchâ ze tualamui de lei. Hera katingna ze, Hera Tingwang ne peikeube ziegene, anui chu ka'nchâ de lei be ’nnum tew de lei. Aigum ze, association tâtewbe leine ge, Hera Tingwang ka'nggiabe, bekangge, chilia gai lamui de lei. Railangbe ge, besuangka ge, anui Herakame, tingna lam ge, miram kelo kelo sui ne, kellum bam de lei. Kane association ne, luikat ne, kellum sam ra, ketei gai de lei. Pakenabe, zalo kebungpui mai du, kerai kena tew ze, rei bam bam de lei. Kane association ne, calendar teleu pat lu ze, mai kat ne, kelo leine ge, zalo rei bam chum sam ra, tewchu di de lei. Pakechumbe, besuage, pebau tew ze kanduibe ’ngga ze bam lei. Kane association ne, Herakame kelo leine, Nagaland, Manipur, zai Assam ram gene du, wang herua lu ze, ’ndui kedibe bamchu di de lei. Pamedaibe, besuangka ge, Heraka kelo leine ge, ’mpuimi napoine chu, school ge ketei ra kai mak lei. Kane association tâtewchu de dege, ’mpuimi napoine leine chu, school ki ge, leisi ketei ra kaichu ze, machi ’mpui ge, ’nta hang di de lei. Pamengeube, besuangka ge pekau kecham chambe tei lu ze, Hera tew ze bam de lei. Kane association ne, rani gai dim lu, rangbe sampung lu ze, ’ndui kedibe gene, samria keu lu ze, pekau tei ta di de lei. Zai hebaro ne, kelungkam ra kamai di de lei. Chirunne mak ze, kelonsangne ge, kelumki tewkam ra lu ze, kelum ra pungchu gai ni de lei. Pa serukbe, anui pui gai dene ne rang gaibe ze, state kechum gene, Herakame Bhuban Rawangki tat ze, kelum dui lei bei ze, pa tingkum sangne, tanime leine, Zeliangrong Mela zai, Shivaratri mai, Tingwang chu kelum ze, telau dui ’ndau chu di de lei. Pasnabe, besok ’ngka, peram kelo suisui ne, hega ngi tew ze bam de lei. Kane association ne, hekeu ’nchat lu ze, tingkat ne ’nsam ze, ngi ra teleu gaibe luigum ze, Assam ram ge, NC Hills Autonomous Council ne, holiday declare tew gai bam de lei, zai tingkum karchibe, New Year du reichu di de lei. Pa desetbe, besuangka miki ze suagene, kelum bam de lei. Sudu. Oh, ya se, si sang so. Sudu, pebâm singbe, ’ngga ze bam de lei. Kane nemai â, kakellumme bâm, teleu ’nchichiak kai lu ze, kellum lamui de lei. Pa sekuibe, nemai â, association ne, rangkeube lai gu gum ze, Herakame kelo leine ge, rani pui zu lungbe mai, chaibe mai, zai leisi machi ge, ’ntua ra hang machi tingna du, tew ze, kelum rei bam de lei. Pa kerebe, nemai, riâ wangchang dege, Tingwang giagene, anui Herakame, kedeu kena sa ta di ze, puikatna chang di de lei. Chipau luigum ze, rahang heleume, tak ke du, henâu gu mei ze, hezak lamui de lei. Aibe leine, Heraka Association ra zi ne, dau kam de lei. Kereutat, tingteng dage, tingna rasam, leisi kuak, tewpatbe ga lei. Kane association pungchu dege, Herakame hang, Tingwang hingde kuak, Zeme, Liame, zai English kuâ ne du, raupat lamui de lei. Chirunne mak ze, kelum ra hang, Hera leu, Hera tuai customary law, leisi kuak, ranipui rasam, kechâm châmbe rasam du raupat lamui de lei. Herakamme rasam chî mi neime leine zuame leusikuak lui du lau. A puiname gau, anui peu Tingwang gia ne, Heraka Association gu Silver Jubilee, Rani Gaidinliu Birth Centenary Celebration, zai namai Golden Jubilee kechâk ni du ngau ra chang lu ze, misui kesang de lei, anui peu Tingwang du ton di de lei. Kane, wang dai rabe, Diamond Jubilee a, ngau dai lak de lei. Daze, mipau paime ne rang diak pelui gum ze, henu ne hechi ze lei dai gu de lei. Chigum ze, kechîngme ga di zaine, nangnui hename ne pe pui pe peu chang dai kam gu de lei. Daze Tingwang hingde kuak ge, raw gaibe kiami lu ze, lungtat zaine Tingwang hingnam ngau sing gu lei be, a puiname kehungme du rang diak kai de lei. Misui da, mâ sang kera du, pumi mak gu zene, daze aina ne nu du sai lu ze, haimena du, alambe pi ne, kelum de lei. Hangka sa rei da, haimena anui sa sabe lei tew da, Rani Poi. Haipui, acha, Rani Poi, haipui lei ze nui. Rani Poi. Haipui lei. Lot kum tera da. Rani Poi. Haipui lei. Rani Poi. Haipui lei. Heraka. Ilang lei. Heraka. Ilang lei. Heraka. Ilang lei. Zeliangrong. Ringte ro. Zeliangrong. Ringte ro. Zeliangrong. Ringte ro. Bharat Mata ki jai! Yo, kamda, Zainab. Anui, pau ze.